Il y avait une fois un jeune gaillard qui s'était engagé dans l'armée et qui s'y comporta vaillamment. Il était toujours le premier à l'assaut quand les autres hésitaient sous les balles. Tant que dura la guerre, tout alla bien pour lui. Mais une fois la paix conclue, il reçut son congé et s'entendit signifier par son capitaine d'aller où bon lui semblerait. Oh là, mes frères! Couchez, Gattaz! C'est moi! Je suis de retour. La guerre est finie. Ah, c'est toi? Pourquoi es-tu revenu? Les parents sont morts, ne le sais-tu pas? Mort? Oh, mes frères, la guerre est finie. Le capitaine m'a donné mon congé et je ne sais où aller. Hébergez-moi jusqu'à la prochaine guerre. Que veux-tu que nous fassions de toi ici? Tu ne peux nous être utile en rien. Non, en rien. Et tu n'as qu'à veiller toi-même à te tirer d'affaire. Nous ne pouvons pas t'aider. Ah, nous ne pouvons pas. La vie est trop dure ici. La terre suffit à peine à ceux qui sont restés. Console-toi avec tes médailles. Avec tes médailles et ton fusil. Pourquoi, mon garçon, es-tu assis tristement, tête baissée? Est-ce que la vie t'est devenue si amère? Pourquoi? Je vois bien qu'à la longue, il me faudra crever de faim. Alors, autant me pendre tout de suite à une branche de cet arbre. Vraiment? Puisque ta vie est tellement mauvaise, voudrais-tu être riche et goûter à la belle vie? Pourquoi pas? Mais où irais-je la chercher, cette belle vie? Il te manque l'argent et le bien vivre. Tu en auras autant que tu voudras et pourras en vouloir, mais il me faut savoir avant si tu n'es pas poltron, car je ne tiens pas à gâcher mon or. Peureux et soldat, cela ne va pas ensemble. Tu n'as qu'à me mettre à l'épreuve. Parfait. Retourne-toi. Voilà! Je m'en vais te faire passer ton envie de grogner en te chatouillant un peu le nez à ma manière. Il est clair que tu ne manques pas de courage, mais il y a encore une condition à remplir. Tant qu'elle ne nuira pas à la paix de ma conscience, je n'ai rien contre. Tu en jugeras par toi-même. Voici le contrat. Au long des 7 années qui viennent, tu dois ne pas te laver, ne pas te peigner les cheveux ou la barbe, ne pas te couper les ongles. Et puis, le manteau en peau d'ours que je vais te donner, tu devras le porter tout le temps. Si tu meurs au cours de ces 7 années, tu es à moi. Si tu restes en vie, tu seras libre et riche jusqu'à la fin de tes jours. Je te laisse réfléchir un moment. J'ai affaire. Riche jusqu'à la fin de mes jours. Et ce costume te vaudra d'être appelé partout peau d'ours. Tout se passe bien. Monsieur veut peut-être que je le débarrasse de sa peau d'ours. Laissez-moi tranquille avec ma peau d'ours. Tenez,
Oh. Et allez plutôt me chercher le reste du repas. Merci, oui, certainement, monsieur Peau-d'Ours. Voilà votre vin, monsieur Peau-d'Ours. Merci, Guillaume. Tenez. Oh, merci, monsieur Peau-d'Ours. Merci. Voilà. Et bonne continuation. Je suis bien tranquille sous ma peau d'ours. Personne ne me reconnaît. Merci, ma chère peau d'ours. Et merci, ma besace, toujours pleine d'argent. Encore 4 ans ainsi. La poussière des chemins collés par la sueur. Ne vais-je pas pourrir vivant? Ah, pourquoi ai-je accepté ce marché avec le diable? Il n'y a pas de gens si fiers que les scieurs de l'ombre. Tiens, voilà 2 compagnons. Les scieurs de l'ombre, tonton. Que les scieurs de l'ombre. Courage. Quand ils sont sur la pièce, la congrès, l'on la parvint, d'où la seconde, d'où la congrès, parvint, d'où la l'on la. Allez, je tente encore ma chance. Quand ils sont sur la pièce, à tailler leurs chevrons, à tailler leurs chevrons, tonton. Oh là! Mais ma parole, mais c'est Peau-d'Ours. Ah, c'est Peau-d'Ours. Que nous vois-tu, Peau-d'Ours? Compagnon, je vois que vous portez des outils et des planches. Pardonnez ma question, qu'est-ce que vous allez faire? Nous sommes menuisiers et quelquefois aussi charpentiers, lorsqu'il faut réparer les poutres des toits. Comme aujourd'hui. Mais c'est pas le plus facile. Oh, mais il faut bien. Prenez-moi avec vous. Je vous aiderai pour les travaux pénibles et je pourrai regarder vos tours de main pour façonner le bois. Vous ne me paierez pas. Alors quitte ta peau d'ours. Elle t'encombrerait pour travailler. Avec tes sous, achète-toi du savon et va te plonger dans la rivière. Reste-y un bon moment. Trempe et détrempe. Savonne-toi. Et reviens-nous propre et plaisant. Trouve un barbier. Qu'on puisse voir ton visage et te donner un nom d'homme. Hélas, compagnon, vous me demandez là l'impossible. Tu ne veux pas bouger, voilà la vérité. Reste dans ta crasse, peau d'ours. On ne peut pas s'encombrer d'un bizarre qui n'a pas le sens commun. Tu nous fais perdre notre salive. Et notre temps, reprenons notre ouvrage. Le patron a dit, il faut finir avant la nuit. Voilà le patron qui arrive. Courage, compagnon. Courage, compagnon. Plus un sou. Plus un sou. Vieil homme, que vous arrive-t-il? C'est le capitaine de mon bateau qui m'écrit. Mon navire a sombré. Mes marchandises sont perdues. Le commissaire du port me retire son crédit et prononce ma banqueroute. Pour le dire clairement, vous n'avez plus d'argent. Non. Ne vous inquiétez pas. J'ai largement de quoi vous venir en aide. Oh, merci. Oh, merci. Oh, je saurai vous le rendre. Oh, ces revers de marchand, pas une faillite par négligence ou par imprudence. J'ai dû vendre notre dernier châle brodé. Quoi? Le châle de grand-mère? Le petit monstre. Petite sotte! Non, misérable. Père sera bientôt rentré. Oui, et nous lui dirons combien tu as rechigné à travailler Et que tu n'as pas cessé de te plaindre. et que tu as vendu le châle de grand-mère. Oh, mes filles, mes filles. Oh,
Oh, toujours à vous chamailler. Père, vous voici enfin. Nous n'avons plus rien à manger que des topinambours, des navets et du bouillon maigre. Nous sommes bien heureuses de vous voir. Oui. Que rapportez-vous de voyage? J'ai besoin de chemises neuves. Père, regardez sur quoi nous sommes assises. Les huissiers sont venus et ils ont emporté tous les meubles. Ils ne nous ont laissé que ces quelques sièges, le poêle et notre lit. Mes filles, mes chères filles, réjouissez-vous, vous aurez tout ce qu'il vous faut, grâce à ce généreux compagnon. Où est-il? Compagnon, le voici. Il m'a donné de quoi payer mes dettes et rembourser tout ce que je devais. Accueillez-le avec reconnaissance. Et si l'une d'entre vous voulait bien le prendre pour époux, mon vieux cœur serait comblé. Vous êtes ma fiancée. Conservez soigneusement cet anneau d'or. Car je dois vous quitter pour 3 ans. Si je reviens, nous nous marierons, mais si je ne reviens pas, c'est que je serai mort. Alors vous serez libre. Mais je ferai tout pour rester vivant, pour l'amour de vous. Peau d'ours s'en alla et la pauvre fiancée prit le deuil. Quant à lui, il vivait toujours misérablement et il se tenait caché de tous, attendant avec patience la fin des 3 ans qui lui restaient pour triompher du diable et revenir vers sa bien-aimée. C'est par ici. Soulève la pierre. L'argent est caché dessous. Peau d'ours met les pièces pendant la nuit. Et moi, tous les 7 jours, j'apporte les provisions. C'est de l'or. Il ne faut le dire à personne. Sinon, il ne nous donnera plus d'argent. Et les voleurs pourraient la prendre. Du pain, des saucisses et du fromage pour 1 semaine, c'est tout? La nuit, il sort et il vient cueillir ce qu'il trouve, des pommes. Et ce paquet, c'est quoi? Des allumettes et du tabac? Oh, et des craies, des blanches, des noires et ce drôle de rouge. Ah, laisse ça. Il va venir le chercher. Il emporte tout au fond de sa grotte. Tu entends? Il dort. Oh, il ne faut pas le réveiller, sinon... J'ai peur. S'il sortait. Partons. Ah, fidèle au rendez-vous. Rends-moi ma besace. Non. Les 7 ans se sont écoulés. Tu as perdu et j'ai gagné. Je garde la besace. Et il va falloir aussi que tu me nettoies. Oh, Si, un contrat est un contrat. Je veux de l'eau, chaude s'il te plaît. Une grande bassine. Trois petits ours à la rivière s'en allaient se débarbouiller. Du savon à la lavande. Petits ours à la Je vais enfin rivière prendre un s'en bain allaient se et débarbouiller. retirer cette peau d'ours. Ils se posaient sur leur derrière et se frottaient Ah. le bout du nez. Ils se posaient sur leur derrière et se frottaient le bout du nez. Et je plouf, et je plaf, et flop, flop, flop. Vrrr,
Frottez, lavons, lavez, frottons, qu'ils sont mignons les petits oursons, entourés de bulles de savon. Qu'ils sont mignons les petits oursons, entourés de bulles de savon. Trois petits ours à la rivière s'en allaient se débarbouiller. Ils se posaient sur leur derrière et se frottaient le bout du nez. Et j'plouf, et j'plouf, et j'plaf, et j'plaf, et floc, floc, floc. Brrr. Frottez la Montre-moi un peu à quoi je lavez, frottons. Qu'ils sont mignons les petits oursons, entourés de bulles de savon. C'est parfait. Et maintenant le diable. Adieu. Mademoiselle, n'auriez-vous pas un anneau d'or? J'en ai confié un à ma fiancée il y a 3 ans de cela. Je suis ton fiancé bien-aimé, que tu as vu sous une peau d'ours. Maintenant, j'ai triomphé du diable. J'ai recouvré figure humaine et je suis purifiée de toutes mes souillures. Voilà, nous sommes prêtes. Mais il est pour notre sœur, ce beau jeune homme. C'est l'homme à la peau d'ours. Oh, mais comment est-ce l'homme possible? à la peau d'ours, par quel miracle? Oh, mais c'est Je n'en peux plus. Oh, ma sœur, je suis l'aîné. Oh, c'est trop magique. Les 2 sœurs s'enfuirent pleines de colère et de dépit. La première se pendit à un arbre. La seconde se noya dans un puits. Si bien que le diable, qui avait perdu l'âme de peau d'ours, en regagna 2 autres